Timingna minute 2-nasan bia chakate aganaia, an·chingni CM-na bia agana, amara panggipa na·ade ba darangba dilgipa i·bajaoba ong·aigen, maina Baghmaraode da·ode chingade totally NPP-na da·o candidate-na chakgipasa ong·aia. Maina sitting MLA ong·e angaba chakenga, chingni gitcham Baghmarani MLA Mr. Samuel Sangmaban ia MP election-o NPP-nan chakenga, aro uan apsan dake Mr. Sato R Marakba dingtangmancha bilongen krenge kamko ka·enga. Uni gimin Baghmara area-ode opposition-an dongjaha ine bia aganengachim. Uni gimin biade an·chingni CM-koba i·bana nangjawa ine aganani gimin CM-de da·o dingtang dingtang biaprango program-ko dakskaengaha. Indiba anga bilongen kusi ong·a, maina anga dingtangmancha na·simangko grongna gita cholko man·aha. Dingtang dingtang biaprangchi re·na gita cholko man·aha. Anga bang·bata somoion re·baoba bebean district-ni headquarter ba Baghmarao re·baeming meeting-rangko ong·atronga, indiba na·simangchi basakobade re·bana gita cholko man·ja. Chinga dingtang dingtang district-ni Vigilance and Monitoring Committee meeting ingiparangko ka·atoba, anga mostly Baghmarao ka·a aro dingtang dingtang Baghmarani developmental scheme-rangko inspect ka·na gita re·baronga. Indiba da·al anga dingtangmancha ia election campaign-o re·baha aro anga na·simang sakantiko sengsuanina mitelna sika, dingtangmancha ia bajaro dongsogipa manderangko anga mitelna sika. Aro dingtangmancha angming baksa da·al ia campaign-o dongpaenggipa dilgiparangko angni gisik ka·tong gimikchi mitelna sika. Maina da·sipringonin chinga meeting-rangko ong·ataha. Aro da·sipringonin dingtang dingtang dilgiparang dingtang dingtang meeting-o bakko ra·aha. Da·sio agangimin gita Pinky Ma·gipa, jean GNC-ni president-ba ong·enga. Bia chingni skanggipa Chokpotgri meeting-o dongachim. Aro uan biming apsan an·chingni gitcham Chokpotni MLA, Madam Bluebell Sangma, biaban chansi ma·gipaban ua meeting-o dongachim. Uan apsan dake GNC-ni dingtang dingtang dilgiparang da·al salgimik angni meeting-o angming baksa dongaha. An·chingni Gambegre area-ni gitcham Amongparani MDC Mr. Jimbert Goira R Marak, biaban pringonin angming baksa meeting-o donga. Jongapagipa biaban pringonin apsan angming ia meeting-rango dongchapenga. Unigimin ripengrang anga bilongen ka·sroka, anga bilongen kusi ong·a, aro angni gisik ka·tong gimikchi anga mitelna sika. Maina dingtangmancha ia bakrimaniko, ia dakchakrikaniko MP election-o nikna gita chinga man·enga. Aro ia ripengrang MP election-o ong·ronga, iakoba anga na·simang sakantina aganna sikenga. Bebean MLA election-o dingtang dingtang candidate-rang dingtang dingtang party-o chakatemingna contest ka·ronga. Indiba jensalo MP election ong·a, unode bang·a somoion an·chingni jatni pagipa Pa PA Sangmako mikkango done manderang pu·onronga. Chengonin GNC-ban apsan dake MLA election-ode dingtang candidate-ko set up ka·a, indiba jensalo MP election ong·gen, unode Pinky Pa sagini somoionin an·chingni padot Pa PA Sangmanan chaka, aro apsan dake angni i·anggipa election-rangoba angna apsan dake support-ko on·a. Unigimin ripengrang, sakantian MP election-ni aro MP-ni gamchataniko ma·siemingna ia support-ko on·enga ine anga bebe ra·a. Uaming baksa anga iakoba bebe ra·a, da·al an·chingni ia party NPP-ni dingtangmancha name kam ka·aniko nikeba, manderang namen ka·srokenga aro namen NPP-na chakenga, support-ko on·enga. Maina ia NPP-ni chasongo an·chingni Chief Minister Conrad K Sangmani leadership-o dingtangmancha South Garo Hills-o development-rangko nikna gita man·aha. Baghmarao chinga MLA dongjachim, chingni party-ni MLA dongjachim. Da·oba Mr. Katus independent chakatgipa dilgipa saksa ong·a. Indiba maming saloba an·chingni Chief Minister Baghmara area-ko ba Baghmara constituency-ko galchipja. Baghmarana dingtang dingtang development-rangko ra·bae on·aha. Na·simangni hospital-ko, na·simangna college, aro uandake higher secondary school-na gitalgipa building-ko on·ataha. Anga an·tangan adita iarangko inspect ka·e nibaha. Na·simangni Baghmara water supply-koban an·chingni ka·sabegipa Chief Minister on·ata. Aro dingtang dingtang kamrangko na·simangni gital circuit house-koba mijamamang oprake donangaha. Uni gimin anga bebe ra·a ia chasongo NPP-ni government-ni somoion dingtangmancha South Garo Hills-o development-rang bilongen ta·rake ong·aha. Ramarang bilongen ta·rake namdapenga. Uni gimin anga bilongen an·chingni government-ko, an·chingni local MLA-rangko, aro an·chingni ka·sabegipa Chief Minister-ko, MDCs-ko mitelna sika. Maina an·chingni Chief Minister aganronga, ia pilakan team work-sa ong·a. Bebean an·chingni Chief Minister skotongo dongemingna gimik kamko nigopenga, gimik policy-rangko tarienga, badia area-na badia scheme-ko on·atna nanga, badia area-o mai school-ko nanga, badia school building-ko taridapna nanga, badia PHC-ko da·o CHC-ona upgrade ka·na nanga. Ia gimikkon an·chingni Chief Minister dal·bea plan-ko tariemingsa dakenga. Kamrangko ka·na gita man·gen. Angaban na·simangni MP ong·e dingtangmancha an·chingni state government-ko dakchakna ba bakrimna gita anga kamrangko Delhi-o ka·a. Nokgipani ka·sachi, na·simangni ka·sachi, aro dingtangmancha angni pagipana na·simang ka·sani gimin angkoba changgittamna kingking MP seokaha ripengrang. Aro ia somoio anga dingtangmancha Delhi-o officer-rang, minister-rangming ge·sa relationship-ko tarina gita cholko man·aha. Maikoba anga dabia ong·ode, an·chingni Garo Hills-na iako nanga inemingna anga sachiba minister-rangchi sing·a ong·ode, bang·a somoion iarangko chu·sokataronga ripengrang. Uni gimin anga na·simang sakantiko mol·molna sikenga, an·ching da·al bilongen ta·rakprete development-rang ong·engaha, aro ia angni non-tribal ripengrangba donga, an·chingni bisong Hindi-chi kan·dike aganbo ine janapengachim. यहाँ पे मौजूद मेरे भाइयों, बहनों, मैं थोड़ा सा हिंदी में बोलूँगी। मैं आप सबको यहाँ पे आप मीटिंग में आए हो, तो आप सबको मैं शुक्रिया अदा बोलना चाहती हूँ। मुझे पूरी उम्मीद है कि इस आने वाले इलेक्शन में आप लोगों का सपोर्ट हमें ज़रूर मिलेगा। मैं एक बात बताना चाहती हूँ, हमारे पहले इलेक्शंस में अलग-अलग एमएलए इलेक्शंस में अलग-अलग पार्टीज का कैंडिडेट होता है, लेकिन इस बार इस एमपी इलेक्शन में बहुत अलग-अलग पार्टीज ने सब मिलकर एमपी के इलेक्शन में एनपीपी के कैंडिडेट या मुझे सपोर्ट दिया है दोस्तों। इस सपोर्ट में मैं ये भी बोलना चाहती हूँ कि बीजेपी ने भी इस बार एक कैंडिडेट नहीं दिया। इस बार बीजेपी ने बोला है कि क्योंकि सेंटर में हमारा एनडीए का अलायंस है, इसीलिए इस बार जो भी एनडीए के अलायंस है, उन कैंडिडेट्स को बीजेपी सपोर्ट करेगा, मणिपुर में, नागालैंड में और मेघालय में। तो इस बार मेघालय में दोनों कैंडिडेट्स शिलोंग और तुरा में उन्होंने नहीं दिया दोस्तों। तो मेरे ख्याल से हम सबको मालूम है कि सेंटर में आज एनडीए की सरकार है, स्टेट में आज एनपीपी रन सरकार है। अगर हम किसी ऑपोजिशन पार्टी के कैंडिडेट को अपना कीमती वोट दे दें, तो वो वेस्ट हो जाएगा दोस्तों, क्योंकि सेंटर में भी ऑपोजिशन जाकर कुछ नहीं आप लोगों के लिए दे पाएगा। टीएमसी और INC, Indian national Congress, आज ऑपोजिशन में रह के आप लोगों के लिए कुछ भी प्रॉमिस करे, लेकिन उसको निभा नहीं पाएगा। इसीलिए मैं आप लोगों से विनती करती हूँ, इस बार हमारे सामने जो इलेक्शन का जो डिसीजन है कि हम किस कैंडिडेट को दें, ये बहुत ही आसान है। सेंटर में भी एनडीए की सरकार है, जिसमें हम एक अलायंस है, स्टेट में भी एनपीपी की सरकार है। हमारे पार्टी के प्रेसिडेंट कॉनराड संगमा जी हमारे स्टेट के भी चीफ मिनिस्टर हैं। तो इलेक्शन में शांति के लिए वोट करना है और डेवलपमेंट के लिए हमें वोट करना है। और आप लोगों को मालूम है कि कौन से पार्टी को देने से आपको डेवलपमेंट भी मिलेगा और शांति भी मिलेगा। इसलिए आप सबसे मैं विनती करती हूँ कि अभी आने वाले अप्रैल के 19 तारीख को आप अपना कीमती वोट एनपीपी के सिंबल, किताब के सिंबल में दीजिए। मेरे नाम के साथ आप दीजिए, अगाथा के संगमा के नाम पर आप बटन प्रेस करके एनपीपी को अपना कीमती वोट दीजिए। ये कम शब्द बोल के मैं अपना स्पीच इधर ही खत्म करती हूँ। Pilakkon knatmanina anga mitelna sika, Anga bang·e somoiko ra·na nangnikjaenga, maina waltingengaha, na·simang sakantian chel·gipa biaprangchi re·na nanggen. Anga an·tangba Turachina re·angpilna nangenga. Uni gimin na·simang sakantiko chakchike knatimanina aro chingni ia meeting-ko chu·sokatanina angni gisik ka·tong gimikchi mitele pilsatai na·simang sakantiko mol·mole re·baenggipa April-ni 19 tariko na·simangni gamchatbegipa vote-ko chingni party-ni symbol, kitapni symbol on·pachina, angni biming Agatha K Sangmani biming on·pachina ine mol·mole angni agananikoba anga inon matchotatgen. Nokgipa Isol na·simang sakantinan patichina, A·chik a·song tangbangchina, pilakkon mitela.